예수님의 사역은 크게 두 가지로 설명드릴 수 있어요. И мы можем рассмотреть то, что у Иисуса было 마태복음 9장 35절에 보면 두 가지를 굉장히 강조하고 있습니다. и от Матфея мы можем увидеть это. 하나는 복음을 전하는 것이죠. Первое это говорить об Евангелии. 이제 천국 복음을 전했다 이렇게 나옵니다. Говорится, что он говорил о Царстве Божьем. 그리고 또 하나가 병들과 약한 것을 치유하고 고치는 일이었다 이렇게 나옵니다. И еще во-вторых говорится, его служение было в том, чтобы исцелял больных людей. 예수님의 사역을 이렇게 간결하게 얘기하면 이제 두 가지다 이렇게 설명할 수 있어요. Мы можем сказать, что Иисуса было две служения. 천국 복음과 질병 치유 이렇게 말할 수 있어요. И первое это о Царстве Божьем, второе это исцеление больных. 그 왜 그러면 그 천국 복음은 우리가 알겠는데 질병 치유는 또 뭘까 이렇게 생각되겠죠. Говорится, что мы знаем о Царстве Божьем, но почему же говорится о болезни? 원래 인간은 창세기 3장 사건 이후에 모든 사람은 질병에 노출되게 된 거죠. Говорится, что человек после Бытия 3 главы, после события этого, он упустил 이 это. 질병은 단순히 육신적인 질병만을 얘기하는 건 아닙니다. И здесь говорится не просто о плотской болезни. 정신적인 거, 영적인 걸 다 포함한 거죠. Говорится, что о духовном и о психическом. 그래서 사람들은 그 상황 때문에 고통 속에 있는 것이 삶의 문제입니다. И проблема в том, что люди находятся в этих страданиях. 그래서 예수님도 그렇게 얘기하죠. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. И поэтому Иисус сказал: все труждающиеся, придите ко мне. 그게 마태복음 11장 28절에 있는 말씀입니다. И это слово от Матфея 11 глава. 모든 질병 때문에 수고하고 무거운 짐 속에 있는 삶이기도 하다는 거죠. Говорится, что из-за всего этого они находятся в этом. 자, 이것은 예수님 당시뿐만 아니라 지금도 마찬가지입니다. И это не только во времена Иисуса, но и по сей день. 의학이 굉장히 발달했지만 질병과의 싸움에서 인간은 늘 사실은 그걸 압도하지 못해요. И говорится, что медицина стала еще лучше, чем раньше, но все равно человек не может это победить. 지금 뭐 바이러스 때문에 전 세계가 지금 거의 올스톱된 것도 그동안에 우리가 생각할 때 이거 별거 아닐 것 같은데 감당 못합니다. И то, что вся Земля сейчас из-за вируса остановилась. 그런데 이것뿐만 아니라 더 많은 병들이 우리를 사로잡고 있는 거죠. Но не только это, но и другие болезни нас охватили. 그래서 오늘날을 어떤 학자는 말하기를 정신병 시대다 이렇게 얘기하기도 합니다. И какой-то ученый сказал, что это время психической болезни. 질병 시대라는 말이죠. Говорится, что эпоха болезни 그리고 중독 시대라고도 얘기합니다. и эпоха зависимости. 많은 사람들은 갖가지 문제들로 지금 고통당하고 있습니다. И многие люди, имея разные болезни, страдают. 그래서 우리가 뭐 전에 듣지 못했던 많은 질병들이 이제 우리에게 많이 와 있어요. И сейчас к нам пришли такие многие болезни, о которых мы раньше не слышали. 뭐 우울증이라든가 공황증 이런 질병들이 우리에게 굉장히 가까이 와 있습니다. И близко рядом депрессия и боязнь. 뭐 조현병이라고 여러분 많이 들어보셨죠? Или попадание. 정신분열증을 요즘은 조현병이라 이렇게 표현합니다. И говорится, что проблема с психикой. 근데 분노 조절 장애 이렇게 얘기도 하죠. И еще болезнь, которую невозможно себя контролировать. 이거를 다른 말로 기분 장애라고 이렇게 얘기하더라고요. И другими словами говорится по настроению. 이게 자기 감정을 자기가 통제가 안 되는 거예요. Говорится, что он сам не может себя. 뭐 불안 장애 등도 어마어마하게 많죠. Или человек, который всегда о чем-то переживает. 이게 많은 사람들에게 이미 와 있는 겁니다. И эта болезнь уже пришла ко многим людям. 뭐 이렇게 이제 내가 약을 먹어야 되겠다 하는 사람들도 있지만 이제 견디는 사람도 많은 거죠. И есть люди, которые принимают лекарства, есть люди, которые просто терпят. 자, 이러다 보니까 많은 그 사이비 종교들이 이 부분을 이제 이렇게 자기들이 도와줄 수 있다 그러면서 지금 막 나오고 있는 겁니다. И сейчас выходят многие люди, которые говорят, что они могут помочь. 뭐 그 명상 운동 이렇게 나오고 있죠. Говорится, что глубокое размышление. 템플 스테이라고 하는 것도 사실은 거의 일환입니다, 사실은. Или так же, как Temple Stay. 말이 사찰 체험이지 그 안에는 치유를 목적으로 하고 있는 겁니다. И это просто внутри познавать, но на самом деле не 물론 좋은 그 자연 환경에 있으면 도움이 되겠죠. Наверное, может как-то помочь. 근데 문제는 현실로 왔을 때 문제입니다. Но проблема в том, что когда это приходит по 가 있을 때는 된 것 같은데 이제 현실로 돌아오면 원점으로 오는 거죠. И когда вы там находитесь, вроде бы все получилось, а когда вы возвращаетесь обратно. 우리가 그 여행을 떠나면 기분이 좋잖아요. Нам хорошо, когда мы уезжаем за границу. 근데 이제 다시 현실로 돌아오면 어떻습니까? А что, как у вас, когда вы обратно приезжаете домой? 잠깐 피해 있다 오는 거예요. Это говорится, что на всего лишь несколько времени. 결국 문제는 여전히 남아 있는 거죠. И в конце концов проблема все же остается проблемой. 자, 이런 문제가 오늘 우리에게 이미 깊숙이 와 있는 거예요.
И говорится, что эта проблема сегодня по сей день с 자, нами. 이걸 어떻게 할 것이냐 하는 겁니다. И говорится, как вы будете это делать? 이거를 그냥 안고 갈 거냐, 이걸 치유받아야 되겠냐 하는 겁니다. Будете просто с собой иметь или получите исцеление? 자, 이 원인이 뭘까요? А в чем же причина этого? 성경은 말하기를 더 근원에 있다라고 얘기하는 겁니다. Библия говорит, что есть причина. 모든 질병의 원인은 사실은요, 이렇게 지금 나타난 증상이 그렇지 근원을 들어가 보면 영적인 데 있습니다. И причина всех болезней это не только то, что поверхно, еще глубже, 그래서 духовно. 성경에는 치유에 대한 약속이 굉장히 정확히 돼 있어요. И Библия очень конкретно говорит об обещании болезни 자, исцеления. 구약 성경을 한번 보겠습니다. Давайте рассмотрим Ветхий Завет. 이사야 53장 5절에 이런 말씀이 있어요. И от Исайя 53:5 говорится так. 예수님께서 이 땅에 오셔서 메시아가 와서 할 일이라는 거죠. Это то, что Иисус пришел на эту землю как Мессия, чтобы сделать 그가 свое дело. 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었다 이렇게 나와요. И говорится, что из-за ранами его мы 여러분 이 исцелились. 두 가지 연관성이 이해되나요? И вы понимаете этот стих? 아니, 주님이 채찍 맞는데 우리 질병이 낫는데요. Говорится, он был изъявлен за наши грехи, но мы 그 исцелились. 얘기는 뭐겠습니까? А что это значит? 메시아의 사역에 대한 이야기예요. И это о служении Мессии. 메시아의 사역 중에는 우리의 질병 치유가 들어가 있다라는 거예요. И в его служении как Мессия говорится, что там находится и наше исцеление. 근데 이 질병 치유는 뭐 마음의 병부터 정신병부터 육신의 질병 모든 걸 포함한 겁니다. И это исцеление говорится все в одном. 이사야 61장 1절에도 이런 말씀이 있어요. И также от Исаия 61:1 говорится так. 나를 보내사 마음이 상한 자를 고치고 포로된 자에게 자유를 갇힌 자에게 노임을 선포하게 할 것이다 이렇게 나와요. И говорится, что исцелял сокрушенных сердцем и проповедовать пленным 마음이 상한 자를 고친다는 거예요. Говорится, что исцелил сердца сокрушенных. 여러분 이게 마음의 상처 이거 쉽게 아물지 않습니다. И раны, то, что вы получили в душе, не просто так исцеляются. 육신의 상처도 흉터가 남는데 마음의 상처는 흉터 정도가 아니에요. И плотские раны остаются тоже шрамы, а то, что мы в сердце получаем, она не 마음의 исчезает. 상처에 한번 잡혀버리면 이게 평생의 나의 삶의 올무가 돼버려요. И рана, которую я получил в своем сердце, может стать всю жизнь моей. 어떤 사람이 그러더라고요. 그 여자분인데 자기 남자가 싫대요. И как эта женщина сказала, что она не любит мужчин. 차라리 자기는 혼자 살든가 아니면 같은 동성이 좋다 이거예요. Она сказала, что либо будет она жить одна, либо будет вести однополые. 그게 사람 취향인 것 같지만 아닙니다. Это говорится либо как хобби, но это не так. 상처가 있는 겁니다. И это есть раны. 깊은 곳에 상처가 있는 거예요. И глубоко находятся раны. 이처럼 우리가요, 이 마음의 상처 한번 딱 잡혀버리면 이게 평생을 이게 나를 사로잡아 버려요. И как это, если мы захватимся к этим ранам, то, что мы получили в сердце, мы можем всю 그 жизнь 성경에 нести. 예수님께서 오셔서 이 병을 치유해 주시겠다라는 거예요. И Библия говорится, что Иисус придет и исцелит эту болезнь. 그래서 우리가 복음을 알면요, 치유를 받게 돼 있습니다. И если мы познаем Евангелие, мы сможем получить 근데 전 исцеление. 치유가 안 되는데요, 그러거든요. И есть люди, которые говорят, что нету исцеления. 기다려 보세요, 치유됩니다. И попробуйте подождать, вы получите 복음이 исцеление. 정말 내 안에 들어왔다면 치유는 되게 돼 있어요. И если по правде в вас глубоко вошло Евангелие, вы 이제 исцелитесь. 시간이 걸릴 뿐이죠. Просто может занять 어떤 некоторое 사람은 좀 время. 일찍 되는 사람이고 어떤 사람은 늦게 되는 거지 결국 됩니다. И есть какие-то люди, которые рано получают, и есть которые позднее. 그래서 신약 성경은 이것이 성취됐음을 우리에게 말해주고 있어요. И в Новом Завете уже говорится все то, что совершилось. 마태복음 8장 16절로 17절을 보세요. И посмотрите, рассмотрите Матфея 8, 16, 17. 이사야 61장 1절의 말씀이 성취됐다고 얘기합니다. Говорится, что было совершено слово, которое было говорилось об Исаии. 이는 선지자 이사야를 통하여 하신 말씀이 우리의 연약한 것을 친히 담당하시고 병을 짊어지셨다 함을 이루려 하심이라 이렇게 나옵니다. И говорится, что через пророка Исаию, который говорит, он взял на себя наши грехи. 누가복음 немощи. 4장 18절에도 이 말씀 예언이 성취되었음을 얘기하고 있습니다. И говорится, что даже от Луки 4:18 говорится. 자, 그래서 예수님이 오셔서 하신 사역 중에 아주 중요한 사역이 바로 질병 치유입니다. И важное служение Иисуса это было исцеление. 일단은 우리가 우리 자신이 많은 그 상처를 가지고 있을 거라는 것을 우리는 인정해야 돼요. И мы должны признать то, что я имею на себе много ран в 보통 душе. 사람 그러잖아요. 난 아무 상처 없어 그럽니다. И когда человек говорит, что у него нету ран. 상처 없다고 강조하는 것 자체가 상처예요. И говорится, что рана есть в том, что он опровергает 나는 это. 아무 상처 없다 그래요. Говорит, что у него нету ран. 그런 사람일수록 상처가 많습니다. И у такого человека больше ран. 그게 이제 부끄럽기도 하고 두렵기도 해서 감춘 것뿐이죠. Он просто скрывается от того, что ему неловко. 그것을 주님이 치유하시겠다는 거예요. И говорится, что Господь это исцелит. 어떤 교회는 그러더라고요. 상처를 다 말하라고. И какая-то церковь говорит, что все нужно все 그게 засохло. 위험한 일입니다. И это опасное дело. 상처를 굳이 말할 필요가 없어요. И не надо говорить о ранах. 말씀을 들으면 말씀이 나를 치유해 주시는 겁니다. Можно просто через слово исцелиться.
마태복음 9장 35절에 예수님께서 그 얘기했잖아요. И от Матфея 9:35 Иисус говорит так. 예수님께서 도시와 마을을 두루 다니면서 회당에서 복음을 가르치면서 한 것이 병자들을 치유했다라는 거예요. И говорит, что и ходил Иисус по всем городам и селениям, уча в синагог, чтобы исцелить больных 근데 людей. 예수님께서요 그 제자들에게도 이거 똑같은 말씀을 합니다. Но Иисус и ученикам говорит так же. 마태복음 10장 7절에서 8절이에요. И от Матфея 7:8 너희는 가가지고 병든 자들을 고치라는 거예요. говорится: идите и исцеляйте 여러분 немощных. 우리가 의사가 아닌데 어떻게 고칩니까? И как мы можем исцелить, если мы не врачи? 그건 내 어떤 기술로 테크닉으로 고치라는 얘기가 아니에요. И это говорится, не надо моими методами 복음을 исцелять. 전달해 주면 치유가 일어나니까 가서 전달해 주라는 거예요. Иисус сказал ученикам: идите и исцеляйте, потому что через Евангелие. 치유는 주님이 하시는 거예요. 우리는 그 일에 도구가 되는 거예요. Исцеление делает сам Господь, а мы просто как инструмент. 그래서 하나님의 목적은 어디에 있습니까? А в чем же Божья цель? 모든 사람을 살리는 데 있어요. Находится в том, чтобы спасти всех людей. 그래서 주님은 온 도시를 다니며 온 마을을 다니면서 치유하셨다라는 거예요. И говорится, что Господь ходил по всем городам и исцелял 그렇다면 больных. 저와 여러분이 만나는 모든 사람을요 일단은 상처가 있겠구나라고 생각해야 돼요. И когда мы встречаемся с другими людьми, мы должны увидеть то, что у них есть раны. 여러분 어떤 사람이 그러더라고요. 목사님 저도 아직 상처 있는데 제가 누구를 어떻게 치유합니까 이러더라고요. И кто-то человек говорит: пастор, у меня тоже есть раны, как я могу других исцелять? 의사라고 해서 완전 건강한가요? Разве если он врач, он здоров? 의사도요 자기 병 생깁니다. И даже у врача есть болезнь. 본인도 감기 걸리고요. Он сам тоже 감기 болеет. 걸렸지만 또 다른 사람 또 고쳐줄 수도 있어요. Он сам тоже болеет, но можете исцелить еще других людей. 그러니까 내가 지금 치유받고 있는 중이라고 생각하면 됩니다. Можно подумать, что я сейчас нахожусь в процессе 그래서 우리는 исцеления. 복음만 전달하면 돼요. И мы можем просто говорить об Евангелии. 모든 사람을 회복하고 살려라. Нужно восстановить всех людей и оживотворить. 여러분 우리가 막 그 아픔 속에 있는 사람 보면 안타깝잖아요. 근데 우리가 그들에게 답을 줄 수 있다라는 겁니다. И когда мы смотрим на больных людей, вроде бы их жалко, но мы знаем то, что мы можем им 이게 дать ответ. 성경에 나타난 약속이에요. И это обещание, которое было дано в 주님이 Библии, 오셔서 질병을 치유하시겠다. то, что Господь придет и исцелит болезнь. 그래서 우리가 고민할 것은 뭐냐? 이 복음이 어떻게 이 사람에게 바르게 정확하게 들어갈 건가? 이것만 고민하면 И мы 됩니다. должны думать и переживать о том, что как можно сделать, чтобы этому человеку вошло глубже Евангелие. 성경에는 질병에서 치유받은 사람들의 그 사건들이 많이 기록돼 있어요. И в Библии есть много событий людей, которые получили исцеление. 자, 오늘 본문에 한번 보세요. Попробуйте с вами рассмотреть 참 кафедрное 다양한 слово. 사람들이 주님께 왔어요. И многие люди пришли к Иисусу. 30절에 보니까요. В 30 стихе. 큰 무리가 다리 저는 사람, 장애인, 맹인, 말 못하는 사람, 기타 여럿의 질병자들을 데리고 왔다 이렇게 나와요. И говорится, что приступил к нему множество народа, имея хромых, слепых, немых. 근데 여기에 나와 있는 그 질병을 자세히 보면은 공통점이 하나 있습니다. И есть одно то, что объединяет, 불치병이라는 겁니다. и это то, что болезнь. 여기 보니까 이 장애인, 또 맹인, 말 못하는 이거 전부 다 인간으로서는 치유하기 어려운 것들이에요. И это все такие болезни, которые невозможно исцелить. 우리는 절대 불가능하다고 여길 수 있는 현장들인 거죠. И это местодействие, которое можно сказать, что это абсолютно невозможно. 그런데 그 무리가 이들을 예수님께 데리고 왔다라는 겁니다. Но говорится, что это множество народа привело их к Иисусу. 여러분 이게 치유받을 수 있는 비밀이 있다고 하는 거 아는 것 자체가 축복이잖아요. Благословение находится в том, что вы знаете, как вы можете исцелиться. 사람들은 저건 치유 안 돼라고 하는데 아닙니다. 복음은 치유할 수 있습니다. И люди говорят, что это невозможно исцелить, но Евангелие может исцелить. 마태복음 9장 20절에서 22절에 보면 12년간 혈루증으로 고생한 여자 이야기가 나와요. И от Матфея 9, 22 говорится о женщине, которая 12 лет страдала кровотечением. 뭐 한두 달도 아니고 12년간을 혈루증으로 고통당했다는 거죠. И говорится, что она получила страдания не только 2-3 года, а 12 뭐 лет. 혈루증이라는 얘기는 뭐 하혈을 멈추지 않았다는 겁니다. И кровотечение это то, что кровь не останавливалась. 그러니 뭐 계속 피를 흘리고 산다는 얘기는 뭐 어마어마한 거죠. И это очень страдательно, когда всегда. 그 누가복음 5장 25절 28절에도 똑같은 이야기가 기록돼 있어요. И даже от Луки 5, 25, 28 говорится так. 그는 12년 동안 많은 의사들을 찾아다녔지만 그 의사로부터 도움을 못 받았다는 거예요. Говорится, что он 12 лет ходил по врачам, но не получил исцеления. 이렇게 나옵니다. 괴로움을 많이 당했다 이렇게 나와요. Говорится, что получил много страданий. 인간의 힘으로는 치유받을 수 없었다는 거죠. Говорится, что людскими силами невозможно было получить 근데 исцеление. 그가 예수님을 만남으로써 치유를 받았다고 나오는 겁니다. Но Библия говорится, что после того, как он встретился с Иисусом, он получил исцеление. 절대 불가능이 절대 가능으로 바뀌는 사건이에요. И это событие, которое произошло абсолютно невозможно, стало абсолютно возможным. 우리가 복음의 능력을 정말 믿어야 됩니다. И мы должны верить в силу Евангелия. 그렇다면 이
이 혈증 여자가 예수가 누군지를 알았다는 얘기잖아요. И говорится, что эта женщина, которая стала кровотечением, она знала, кто такой Иисус. 뭐 아무나 나 병 고쳐주세요 이게 아니에요. 예수님이 누군지를 알았다는 거예요. И она знала, кто такой Иисус Христос. 그래서 이렇게 나와요. 난 예수님의 옷자락이라도 만지기만 해도 그분의 능력으로 난 치유받을 것이다 하고 사람들 사이에서 옷을 잡았다 이렇게 나와요. И говорит, что она хватилась даже за краюшка одежды Иисуса, потому что она верила, что она 또 получит исцеление. 마태복음 9장 32절로 35절에는 귀신 들려 말 못하는 사람이 이야기 나옵니다. И даже Матфея 9:35 говорится о человеке, который не умел говорить. 귀신 들려 말 못했다 이 말의 어원을 보니까 말하지도 못하고 듣지도 못했다 이런 의미라는 겁니다. И это говорится, что человек, которому вселился бес, он даже не мог говорить и слышать. 농화죠, 농화. И это просто глухонемой. 근데 우리가요, 이건 단순히 육신적인 것뿐만 아니라 영적으로도 농화가 있습니다. И глухонемой не просто в плотском смысле, а и в духовном смысле. 복음을 듣지도 못하고 말하지도 못하는 사람이죠. Это человек, который не может услышать Евангелие и говорить об 근데 Евангелии. 그가 주님을 만나서 치유받은 거예요. И он встретился с Иисусом и получил исцеление. 왜 사람들이 듣지 못하죠? И почему же люди не могут услышать? 자기 안에 이게 난 답이 없다 생각하면 안 들으려고 하거든요. Потому что думают, что нету ответа, поэтому не получается услышать. 참 저는 우리 렘넌트들한테 이게 복음 전하면서 제일 그 안타까운 느낌이 들 때가 있어요. И есть то, что когда я говорю ремнантам об Евангелии, 이 복음은 굉장한 능력이 있는데 렘넌트들이 저걸 능력이라고 생각하고 들을 수 있을까 이런 생각이 들어요. и я думаю, что у Евангелия есть большая сила, но разве ремнанты могут это также слушать? 그러니까 예배 드리는 게 너무 지루한 거예요. И поэтому очень надоедает 너무 слушать 오기 слово. 싫을 수도 있어요. И может быть даже не хотят 그냥 приходить в 강제로 церковь. 부모에게 끌려서 온 거지. 이거 진짜 중요하다 이렇게 느끼고 이거 들을 수 있을까? 이게 진짜 안타까운 거예요. И я думаю, то, что они идут просто следовать за родителями. Разве есть среди них дети, которые сами приходят? 그러니까 본인의 의지를 가지고서 올 수 없으니까 그 어린 나이인 부모에 의해서 그냥 끌려오다시피 오기는 와요. И это дитя приходит в церковь из-за того, что родители ходят. 이제 조금 자기 의지가 생기고 자기 결정권이 생기면 이제 안 오는 거죠. А если свои права уже появятся, этот ребенок уже не будет ходить в церковь. 그래서 우리가 고민 많이 해봐야 됩니다. И поэтому мы должны много подумать об этом. 아이들에게 이 복음이 안 들릴 거라는 생각을 해야 돼요. И мы должны подумать, что дети им не просто так услышать Евангелие. 우리가요, 야, 너 교회 예배 들으면 내가 10,000원 줄게, 뭐 10만 원 줄게. 그건 좋을 수 있으나 이 복음이 너의 인생에 어마어마한 답이 되고 너의 축복이 되고 너의 인생의 모든 걸 회복시킬 거야. 이게 이해될까? И не только через деньги заставить ребенка приходить в церковь, нужно только объяснить ему, почему это. 참 그걸 설명하기가 정말 어려운 거죠. И очень нелегко это объяснить детям. 그래서 사실 우리가 기도하는 것밖에 없겠다라는 생각이 들어요. И я думаю, что мы можем только молиться. 그리고 여러분 포럼을 좀 많이 하셔야 돼요. И я желаю, чтобы вы проводили много форумов. 아이들하고요 이런 상황들을 놓고 내가 그걸 놓고 복음으로 해석하고 복음으로 느끼고 고백되어지는 거를 이렇게 이야기하는 게 정말 중요합니다. И очень важно то, что я услышала от слова, говорить детям как рассказ. 초등학교 때는 막 강제로 많이 들려주는 거를 하지만 이게요 중학교쯤 올라가면 포럼을 해야 돼요. И в начальной школе вроде бы мы должны, чтобы они нас слушали, а уже в средней школе мы должны вместе проводить форум. 포럼 안 하고 계속 들려주죠. 나중엔 지루하게 생각합니다. А если без форума будете говорить только ему станет скучно. 그리고요 이게 교리화돼요. И это станет как нужное 그리고 나중에 учеба. 강요한다고 느껴요. И они потом будут, что мы заставляем. 납득이 안 됐기 때문에 강요한다고 생각해요. И потому что мы их вначале не так... 그리고 이제 듣기 싫어지는 거예요. И он уже не будет слушать. 그런데 또 우리가 인품이 또 완전합니까 부모가? И разве родитель, он совершенен? 와, 나 복음이라고 해놓지 난 실수할 때가 있거든요. Бывает то, что даже если я знаю Евангелие, я ошибаюсь. 가뜩이나 복음이 듣기도 싫은데 부모가 복음이라고 해놓고 실수해버리면 이제 거기서 완전히 확신을 하는 거예요. А что будет, если ребенок увидит свои родители, которые ошибаются? 맞아, 복음 별것도 아니네 이렇게. Он будет думать, что Евангелие это ничего. 복음이라며 그러면서 본인은 왜 저렇게 해요? 이렇게 이제 딱 해석을 해버리는 거예요. И есть такие дети, которые думают, говорят, что Евангелие такое, почему мой родитель такой? 그래서 가장 큰 거를 다 잃어버리는 거예요. И он упускает самое большое. 참 그런 안타까움이 사실 솔직히 있습니다. И есть это такое. 여러분 복음이 완전한 거지 우리 인격이 완전한 게 아니잖아요. Евангелие совершенно, но мы не 근데 совершенны. 우리도 잘못하면요 자꾸 이 복음을 인격과 연결시켜서 설명하려고 하는 실수를 해요. И мы можем также иногда ошибаться. 야 복음을 알면 사람이 완전해지는 거예요. 절대 안 그렇습니다. И мы говорим, что если Евангелие познаешь, что ты совершенным, это не так. 하나님이 우리를 완전하다 하는 것이지 내 눈으로 볼 때 완전한 건 아니에요. Бог, смотря на нас, так думает, но мы, смотря на человека, не должны 인간이 так 어떻게 думать. 내 눈으로 볼 때 내가 가진 기준의 인간이 완전한 인간이 어디 있어요? Как я могу своими критериями думать о человеке? 복음 얘기하고도 부부끼리 막 싸울 수도 있는데요. Мы можем говорить об Евангелии, но мы можем и ругаться.
그러면 그 싸우는 게 잘못된 겁니까? Разве то, что мы ссоримся, это неправильное? 정상인 겁니다. И это то, что обычное. 그게 정상인 거예요. Это обычное дело. 막 싸우다가 욕을 했다고 합시다. 그럼 비정상입니까? Или если вы ссоре будете говорить плохие слова, это разве неправильно? 욕이라도 하니까 살지. 그게 정상이에요, 그게. И говоря неправильную цензуру, нормально. 완벽한 말을 한다. 그게 위선이죠. И нету такого, чтобы человек жил совершенно. 그러니까 이 복음의 진정한 가치를 오해시켜 버리는 거예요. И бывает, что сделают так, чтобы люди ошибались в этом. 그러니까 렘넌트들이 착각하는 거예요. И ремнанты заблуждаются в этом. 복음은 불완전한 건 줄 알고. Они думают, что Евангелие это небезопасное место. 그렇지 않거든요. Это не так. 이 부분을 설명하기가 정말 어려워요. И эту сторону очень тяжело объяснить. 그러니까 뭐 우리가 뭐 천사 같은 인격을 갖춘 사람만 그럼 복음 전합니까? Имея такое совершенство, как у ангела, разве мы так будем говорить об 절대 Евангелии? 그렇지 않거든요. Это не так. 복음 자체가 가지고 능력이 있거든요. У Евангелия есть сила. 그 아이가 정말 복음이 10개 중에 하나라도 이해가 됐다. 그럼 그 하나는 그 아이 인생을 완벽하게 그를 변화시켜 주가는 힘이 됩니다. И если из 10 этот ребенок поймет одно, то это может изменить его жизнь. 그래서 귀신 들려 말 못하는 사람이랄 때 이 귀신 사단에게 잡혀서 말 못한다는 얘기 아닙니까? 이거를 들릴 수 있도록 우리가 해준 사명도 우리에게 있어요. И у нас такое предназначение, чтобы этот человек мог услышать. 쉽게 말하면요, 복음이 안 들린다는 얘기는 사단에게 잡혔다는 얘기입니다. И то, что невозможно слышать Евангелие, это говорится, он захвачен сатаной. 사단에 잡혔다는 얘기는 뭐예요? А что такое быть захваченным 창세기 сатаной? 3장, 6장, 11장 인생관이 그 사람을 완전히 잡았다는 얘기 아닙니까? То, что его захватило Бытие 3, 6, 11. 돈이면 다 돼, 성공이면 다 돼, 내 하고 싶은 대로 하면 다 돼라고 하는 그 세계관이 꽉 잡힌 사람에게 아니야, 복음이야 돼, 이게 들어가겠습니까? И у него есть такой мир, то, что он говорит, что деньги, успех это все, если у меня будет, но разве он услышит Евангелие? 듣는 척하는 것이지, Он просто делает вид, что слушает. 들어주는 척하는 것이지. И просто делает вид, что он 이 слушает 부분을 вас. 놓고 고민하면서 포럼해 줘야 돼요. И вы должны думать об этом, переживать и говорить в форум. 어떤 포럼을 합니까? И как нужно говорить? в форум? 성경에 넣은 수많은 인물들을 얘기하기도 하고요. И в Библии можно говорить о разных людях. 내가 복음을 알음으로 인해서 내가 느꼈던 것들을 얘기해 주기도 하고. Или можно говорить после того, как я познал Евангелие, мои чувства. 저는 꼭 여러분에게 해주고 싶은 말이 있는데요. И я хочу вам сказать очень важное. 복음을 알고 나서 바뀐 인품을 얘기하지 마세요. И не говорите то, что вы после Евангелия. 복음을 듣고 난 변화된 인격이라고 하는 거는 좀 있으면 또 실수하는 경우가 있기 때문에 그걸 얘기하면요, 오해가 자꾸 생겨요. Если вы будете говорить о том, свидетельство о том, что вы изменились после Евангелия, а что если вы еще раз ошибетесь? 영적 변화를 말해주는 게 제일 중요해요. Очень важно говорить о духовных 내가 복음을 изменениях. 통해서 내가 어떤 생각이 바뀌었는지, 어떤 하나님의 은혜가 내게 임했는지 그걸 말하는 게 중요합니다. И очень важно говорить о том, что после того, как я услышал Евангелие, как мои мысли изменились в Слове. 사도행전 3장 1절로 16절에 보면 성전 비문에 안진뱅이가 있습니다. И о Деянии 3.16 говорится о человеке, который не смог ходить. 그 안진뱅이도 절대 불가능 속에 있는 사람이에요. И это человек, который находился в абсолютно невозможном. 그의 삶 전체가 나면서부터 안진뱅이께 오죽했겠습니까? У него не было выхода только как так жить. 베드로 요한이 그에게 복음을 전한 겁니다. И Петр и Иоанн говорили об 베드로 요한이 Евангелии. 그러잖아요. 내가 내게는 은과 금은 줄 게 없지만 나사렛 예수 그리스도의 이름을 너에게 전한다 이거예요. И Петр сказал, я не могу тебе дать ни золота, ни серебра, но я именем Иисуса Назарея я могу 그래서 исцелить». 3장 16절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому в 3 и 16 стихе есть такое 그의 слово. 이름을 믿음으로 그 이름이 너희가 보고 있는 이 사람을 성하게 하였다 이렇게 나와요. И ради веры во имя его, имя укрепилось его. 쉽게 말하면 그 안진뱅이가요, 예수 그리스도의 이름을 믿음으로 치유받았다는 거예요. Это говорится, что этот человек исцелился только как поверил в Иисуса Христа. 그럼 베드로 요한이 한 게 뭘 한 걸까요? И что же сделал Петр и Иоанн? 그냥 단순히 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸어라 이 말만 한 것 같습니까? Разве они сказали «встань и иди»? 아니에요. 3장 16절 읽어보면 예수 그리스도를 그가 믿음으로 일어났다고 하니까 그 믿을 수 있도록 설명해 준 거예요. И в Деянии 3.16 говорит, что и ради веры во имя его 이게 укрепило. 우리가 해줄 사역입니다. И это служение, которое мы должны сделать. 예수가 그리스도됨을 설명해 주는 게 중요해요. Очень важно объяснить, что как Иисус стал 그래서 그 Христом. 상대가 그걸 알아들어야 돼요. И этот человек должен понимать это. 그래서 예수님 그러잖아요. 그 질병 치유하고 나서 네 믿음이 너를 구원했다라고 하잖아요. Иисус после этого говорит, твоя вера тебя спасла. 단지 그가 어떻게 어떤 과정을 통해 믿었냐 그 과정의 생략했을 뿐이지 결론은 믿었다는 거예요. И заключение в том, что он поверил. 결과는 누군가가 예수를 설명했고 그가 그걸 듣고 믿어졌다는 거예요. И говорится, кто-то говорил об Иисусе, кто-то, услышав, поверил в это. 이것이 가장 큰 치유의 시작이요 결론입니다.
И это начало исцеления и конец. 그래서 우리는 올바른 치유 방법을 알아야 돼요. И сегодня мы должны знать правильный способ исцеления. 어떻게 올바른 치유 방법이 될까요? И как можно правильно исцелиться. 가장 먼저 영적 치유부터 시작해야 됩니다. И первое нужно начать с духовного исцеления. 오늘 마태복음 15장 30절 이런 말씀이 있잖아요. И сегодня в Матфея 15:30 говорится так. 그 사람들이 그를 데리고 와서 예수의 발 아래 앉혔다 이렇게 나와요. И они привели многих к ногам 예수의 Иисусовым. 발 아래 앉혔단 말은 굉장한 의미가 있는 겁니다. И то, что повергли к их ногам Иисуса, это очень важное слово. 여러분 내가 어떤 사람 발 아래 내가 앉았다는 얘기는 그 사람 앞에 내가 굴복했다는 거예요. То, что я стою перед коленом другого человека, это то, что я преклонился. 예수 그리스도 앞에 그를 내가 필요로 한다는 것을 고백했다는 거예요. Это то, что они исповедуют, что Иисус им нужен. 여러분 예수가 누구인지를 아는 것부터 시작되는 겁니다. И все начинается с того момента, когда вы познаете, кто такой Иисус 결국 우리가 하는 게 Христос. 뭐예요? 사람의 마음을 그 예수 앞에 무릎 꿇게 시키는 것부터 하는 거예요, 우리가. А наше дело заключается в том, чтобы этот человек мог предстать перед Иисусом. 전도가 뭔가요? А что такое 그 проповедование? 사람의 마음과 생각을 예수의 이름 앞에 굴복시켜 버리는 거예요. То, что его мысли и душу перед Иисусом, чтобы 너에겐 он стал. 예수가 필요한 거야. То, что вам необходим Иисус. 예수가 필요함을 알게끔 말해주는 거죠. И нужно говорить, чтобы они поняли, что Иисус 이게 им 우리가 нужен. 해야 할 사역입니다. И это наше служение, которое мы должны делать. 아무리 교회 데리고 와도요, 예수가 나한테 필요하지 않아. 예수 앞에 내가 굴복을 안 해. 그 사람은 치유 안 일어납니다. И сколько бы мы их не водили с собой в церковь, если он не пристанет перед Иисусом сам, он не получит 교회와 исцеления. 몸만 와 앉아 있는 거지 뭐. Просто его тело находится уже в 와 앉았다 церкви. 그냥 가고 그냥 앉았다. 그거는 100년을 해도 치유 안 일어납니다. И даже в течение 100 лет он будет просто ходить так в церковь с телом, исцеления не 예수 произойдет. 그리스도 앞에 내가 굴복해야 되는 거죠. Мне нужно стать на колени перед Иисусом Христом. 내가 그가 예수님이 내게 꼭 필요하다라고 인정을 해야 되는 거 И 아닙니까? нужно признать то, что мне обязательно нужен Иисус. 그래서 신분을 바꿔야 돼요. И поэтому нужно изменить. 나는 하나님이 자녀가 돼야 되겠다. И нужно сказать, что я должен стать чадом Божьим. 나는 그리스도가 필요하다. И мне нужен Христос. 근데 어떻게 해야 그리스도가 필요합니까? И как нам нужен Христос? 영적 문제가 이해되어야 그리스도가 필요합니다. Позная только духовные проблемы, вы можете 여러분 познать. 왜 부자가 천국 가는 것이 낙타가 바늘길을 통과하는 것보다 어렵다고 했을까요? И почему же богатый человек сказал, что тяжелее попасть в Царство Божие, как верблюд попадет через пустыню? пойдет? 부자이기 때문에 구원 못 받는단 말이 아니에요. Это не потому, что он не получит спасение, потому что он богатый. 부자는 자기가 돈이 많으니까 다른 아쉬움이 없다는 거예요. Говорится, у богатого человека много денег, поэтому он не умеет жалеть других. 그러니까 영적 문제 인정 안 하게 되죠. И поэтому он не признает 돈으로 다 духовные 해결할 것 проблемы. 같잖아요. Потому что есть деньги, и можно все разрешить. 그러나 과연 돈으로 해결될 수 있는 게 있지만 해결 못하는 게 또 얼마나 많습니까? Но есть еще много того, что невозможно деньгами решить. 이걸 이해 못하니까 복음을 들을 때 집중해 듣지 않죠. И так как он это не понимает, когда он слушает Евангелие, он не может сконцентрироваться на 그러니까 этом. 관심도 없죠. И поэтому у него даже нет интереса. 내가 예수 그리스도를 필요로 하느니 차라리 돈이 난 필요하다 이렇게 될 거 아닙니까? Бывает, что мне не нужен Иисус Христос, мне лучше денег. 뭔가 믿을 게 있는 사람은 구원받기 어렵다는 거예요. И говорится, что человек, который имеет за собой что-то, тяжело поверить в Иисуса. 황제가 구원받기가 어려운 거예요. И очень тяжело королю получить 권력자가 спасение. 구원받기가 어려운 이유는 권력 때문이 아니라 한계를 모르기 때문에 그런 거예요. Или человек, который у власти, тяжело поверить. 그래서 영적 문제를 이해하면요 황제라도 굴복합니다. И если понять духовную проблему, даже сам король может стать перед Иисусом. 다윗은 왕이었지만 하나님의 은혜를 정말 그런 필요로 했어요. И Давид был королем, царем, но он знал, что ему нужен Бог. 왕이라는 거 별게 아니라는 걸 알았어요. Он знал, что быть царем это не 우리가 то, 역사를 что... 보세요. 왕들 중에 살해당하는 사람이 얼마나 많은가. И очень много нашей истории царей, которые 다윗은 закончили. 알고 있어도 이게 별게 아니라는 거야. И Давид знал, что это ничего 역사상 такого. 수많은 부자가 있으면 그 돈이 평생 자기하고 있었나 다 떠난 경우도 많아요. 부자이지만 복음으로 알면 하나님 앞에 굴복합니다. И даже если он богатый человек, который имеет много денег, если он познает Евангелие, он может стать перед Иисусом. 그러니까 성경에 보면 가이오 같은 사람은 어마어마한 부자였지만 하나님 앞에 굴복했잖아요. И поэтому говорится, что в Библии люди как Гай, бизнесмены, встали перед 록펠로 같은 Богом. 사람도 엄청난 부자였지만 하나님 앞에 굴복했잖아요. И такие богатые люди в Библии познали духовную проблему, и они 그런 встали 사람은 перед 하나님 앞에 Иисусом. 쓰임을 받죠. И они получили руководство Бога. 그러나 이걸 이해 못하는 사람들은 굴복 안 하거든요. Но люди, которые не понимают это, они не могут это признать. 그래서 영적 치유부터 시작돼야 됩니다. И поэтому нужно начинать с духовного 나에겐 исцеления. 하나님이 필요하다. То, что мне нужен Бог. 내가 가지고 있는 것은 다 일시적인 것이고 순간적인 것이다. То, что все, что я сейчас имею, это все временное. 내가 강하다고 하는 것들이 다 부질없는 것이다. 이걸 인정해야
그리스도 앞에 굴복하게 되는 거죠. И вы должны признать свои слабости и сильные стороны и предстать перед Богом. 그래야 치유가 시작됩니다. И только так может начаться 안 исцеление. 그러면요 이게 치유 안 일어납니다. И если не так, то невозможно получить исцеление. 내가 뭐가 문제가 있어? 막 이런 사람 치유 되겠습니까? 안 되지. И есть люди, которые в чем же моя проблема? У меня нет у человека. 그래서 нет исцеления. 생각과 마음을 치유받는 것이 두 번째입니다. И во-вторых, нужно получить исцеление мыслей и души. 그래서 빌립보서도 이렇게 얘기 나오죠. И поэтому от филиппийцам говорится так. 빌립보서 4장 6절로 7절에 От филиппийцам 3:6. 아무것도 염려하지 말라. Не заботьтесь ни о чем. 다만 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 하리라. Но всегда в молитве и прощении 그 благодарением 다음이 открывать свои 중요합니다. желания. 그리하면 И после этого важное. 그리스도 예수 안에서 너의 마음과 생각을 지켜주리라. И соблюдать сердца ваши помышления ваши во Иисусе Христе. 진짜 내가 그리스도가 필요하다고 굴복했으면 이제는 우리가 거기서 하나님 앞에 감사를 찾아내는 거예요. И после того, как мы признали, что мне нужен необходим Христос, после этого мы начинаем искать благодарность. 뭐 우리 이번에 삼절기 얘기 생각했죠. 기억나십니까? И мы говорили о 3 праздниках. 유월절, 수장절, 그다음에 오순절. Праздник Пасхи, День Пятидесятницы и День Жатвы. 나를 구원하신 하나님 앞에 감사합니다. Благодарю Бога, который меня спас. 나와 함께하신 하나님 앞에 감사합니다. Благодарю Бога, который вместе со мной. 나의 천국을 보장해 주신 하나님께 감사하는. Благодарю Бога, который гарантировал мое будущее, мой рай. 그것만 감사만 회복되어지요. 마음과 생각이 바뀝니다. И если вы даже эти 3 пункта восстановите, то и ваша душа и мысли восстановятся. 그렇게 세상에 대해서 가졌던 여러 가지 원망과 불평이 사라집니다. И исчезнут те всякие неправильные мысли. 그렇게 열등감과 비교의식과 내 나를 자학하던 것들이 사라진다니까요. И даже сравнение или оценки все исчезнет. 마음과 생각이 딱 이렇게 강해지는 거예요. И ваша душа и мысли они станут сильными. 여러분 내가 나 자신이 굉장히 참 존귀하구나 이렇게 느껴져야 됩니다. И вы должны понимать и думать о себе и уважать 요즘 себя. 그 어떤 그 가수가 너를 사랑하라 이것 때문에 세계적으로 떴는데 여러분 성경에는 이미 옛날부터 나왔어요. 너는 존귀한 자라고. И какой-то певец говорит, что и стал известным, говорит, ты люби себя, это уже давно в Библии говорилось. 사랑하는 정도가 아니에요. 내가 존귀한 자예요. Говорится, что я самый ценный человек. 땅에 있는 성도는 존귀한 자니 이렇게 나와요. И человек, верующий, который находится на этой земле, это 한번 очень 물어봅시다. ценный. 여러분 여러분 자신이 존귀하다고 느껴집니까? И вы принимаете себя как 존엄 ценного. 존귀가 무슨 뜻이에요? А что такое ценность? 존엄하고 귀하다는 거예요. Это то, что которое не имеет. 여러분 자신이 난 참 존엄하고 난 아주 존재가 귀하고 아주 귀중한 사람이다 이런 느껴지십니까? И вы думаете, что вы очень бесценные люди. 내가 옛날에 복음 모를 때는요. 내가 나를 막 뜯었다니까. И когда я раньше не знал Евангелия, я всегда себя. 뭐 좀 실수하고 나면 내가 왜 이러지 막 이 바보 같은 막 이러면 나를 막 내가 나를 자학한다니까요. И если я делал какие-то ошибки, я угнетал себя. 여러분 내가 나 자신을 존귀하게 여겨야 돼요. И вы должны думать самих себя как бесценными людьми. 그건 복음을 아는 순간부터 가능한 거예요. И это возможно после того, как вы познаете Евангелие. 삼절기의 축복을 회복해야 돼요. И вы должны восстановить 3 благословения 3 праздников. 그럼 마음과 생각이 치유됩니다. И после этого ваши мысли и душа ваша восстановится. 자, 그럼 세 번째가 뭐냐? А что в-третьих? 삶 치유가 일어나야 돼요. И произойдет 3 исцеления. 첫 번째는 몸 치유고 두 번째는 환경 치유입니다. Первое это исцеление тела, второе это исцеление окружения. 우리가 음식도 좀 이렇게 좀 챙겨 먹을 필요가 있어요. И есть в том, чтобы мы хорошо питались. 가공식품은 가능한 먹지 않는 게 좋습니다. И лучше не нужно питаться неправильно. 가능한이라보다는 거의 안 먹는 게 좋죠. Лучше не есть такие. 여러분 우리가 먹는 뭐 소세지 이런 게 전부 다 가공식품 아닙니까? И мы все любим как колбасу, это все 근데 우리가 нехорошее. 어떤 사람 그러더라고. 그 고기 그냥 간 거 아닙니까 하더라고요. И какой-то человек говорит, что это мясо. 아니, 고기만 갈아서 주는 게 아니에요. Это не просто там мясо 그게 находится. 어마어마한 색소와 수만 가지의 조미료가 다 들어가는 겁니다. И все эти неправильные вещества находятся в этом. 그래야 그 맛이 나는 거예요. И из-за этого такой вкус получается. 그게 문제예요. 그게 그 고기가 문제가 아니라 거기에 첨가된 게 문제라니까. И не мясо, которое в колбасе проблема, а что в нем еще остальное находится. 그런 거가 내 몸에 축적되면 건강에 문제가 오겠죠. И придут проблемы здоровья, если мы будем всегда так питаться. 그리고 이런 것들이 축적되면요 성격도 굉장히 예민해진다고 그래요. И если вы будете всегда так питаться, и ваше настроение будет. 성질 더러운 사람하고 식사하고 연관이 있대요. И человек, у которого нету манер, есть. 가공식품 좋아할수록 성질이 굉장히 날카롭다더라고요. Если человек, который питается неправильными пищами, у него такое. 자연식을 좋아할수록 좀 순하다 이런 얘기를 하더라고요. 그 뭐 어느 정도 관계 있는지 모르지만 하여튼 그런 책은 내가 읽어봤어요. И я не знаю, какое-то отношение имеет, но я читал такую книгу. 그래서 내가 급한 게 내가 가공식품을 옛날에 좋아해서 그런가. И я думаю, что раньше я любил такие пищи. 그만큼 우리가요 이 식사 이런 부분에도 좀 이렇게
자연식에 가깝게 하면 좋겠다는 거죠. И я думаю, что правильно, если мы будем правильно питаться. 그러면서 이제 운동하는 건 당연한 거고요. И обязательно это заниматься спортом. 그러면서 이제 뭐 호흡하는 거 우리 산소 뭐 마시는 거니까 상당히 중요하겠죠. И нужно еще глубокое дыхание. 그리고 한 가지가 환경 치유입니다. И еще одно это исцеление 이 окружения. 환경 치유는요 분쟁을 피하는 겁니다. И исцеление окружения это то, что избегать, 갈등을 피하는 거예요. и избегать ссор. 근데 여기서 한 가지 중요한 게 있어요. И есть важное в этом. 분쟁과 갈등을 내가 피한다고 피해지는 게 아닙니다. И вся эта ненависть или это неправильная вещь, если я хочу убежать, это 자, 예를 невозможно. 들어서 요셉을 생각합시다. И давайте рассмотрим Иосифа. 요셉은 자기가 스스로 분쟁을 만든 사람이 아니에요. И Иосиф не тот человек, который сам это все сделал. 근데 형이 자기를 미워하고 팔았으니까 그 분쟁에 빠져들어 버린 거예요. И его братья его продали, ненавидели. 그리고 보디발의 아내가 자기를 유혹했다가 그게 안 되니까 자기한테 누명 씌워서 감옥에 넣어버린 거예요. И жена Потифара искусила его, после этого он попал в темницу. 자기도 모르게 분쟁에 빠져버린 거예요. И сам даже не осознавая того, он попал в такие 이런 бедствия. 경우는 어떡합니까? А что если у вас 아니 такие 내가 случаи 분쟁을 будут? 만든 게 아니라 분쟁이 나한테 와버렸어. И я не сделал эти бедствия своими руками, мне пришло. 갈등이 와버렸어. И заблуждение. 어떻게 할 거냐는 거예요. И говорится, как вы будете поступать? 참습니까? Будете терпеть, 속병 걸려요. то вы заболеете. 내가 참지. 그러면요 속은 죽어가는 거예요. И если вы будете терпеть и ждать, то внутри вы будете погибать. 참아서 되는 게 아닙니다. И это не получается, если вы просто терпеть. 그것을 넘어설 힘이 있어야 되는 거거든요. Нужна такая сила, чтобы 그럼 превзойти 어떻게 это. 그 힘이 생깁니까? И как эта сила может появиться? 의지입니까? 아닙니다. Полагаться на кого-то. 의지 가지고도 안 돼요. И с полаганиями невозможно. 굉장히 중요한 것을 여러분 기억하셔야 됩니다. И вы должны запомнить очень важное. 현실만 보지 말라는 거예요. И не смотрите только на правду. 사실을 잘 보라는 거예요. Нужно смотреть на реальность. 사실만 보지 말라는 거예요. И говорится, не нужно смотреть только на реальность. 진실을 봐보라는 거예요. Нужно увидеть еще 진실만 보지 правду. 말라는 거예요. И не просто правду. 영적 사실을 보라. Нужно увидеть духовную правду и реальность. 요셉의 형들은 어떤 사람들입니까? И какие были братья Иосифа? 굉장히 인정받고 싶은 그 인정받고 싶은 게 강렬했던 사람들이에요. Они были такими людьми, которые хотели получить признание. 그게 안 채워지니까 거기서 이 사람들이 얼마나 그 상처가 있었겠습니까? И так как они не могли получить признание, насколько у них было много ран в душе. 그게 이미 형들은 이미요 그 속병이 있었던 사람들이라고 봐야 돼요. И у этих братьев уже внутри 그렇게 была 질투하게 болезнь. 되고요. И завидовали. 그러니까 아버지의 사랑을 빼앗겠다 생각하니까 분노하게 되고요. И думали, что Иосиф забрал любовь отца. 근데 그 문제가 어디서 온 것 같아요? Но откуда же эта проблема пришла? 참다운 만족을 모르는 영적 문제로부터 온 문제 아닙니까? И это пришло с духовной проблемой. 그걸 요셉이 이해한 거예요. И Иосиф это понял. 형들이 참 불쌍하구나. Мои братья очень жалкие. 저렇게 내가 아니더라도 또 요셉을 그렇게 떠났다고 합시다. 그러면 아버지가 또 그 형제 중에 누군가를 사랑하면 또 그런 문제를 다른 형제는 또 느낄 거 아니에요. 이 문제는 영원히 해결될 수 없는 문제에서 빠져 있는 형제들이구나 알았던 거죠. И Иосиф понял, что это братья те, которые не могут навечно избежать этого. 불쌍하다고 본 겁니다. И он смотрел на них очень жалкими глазами. 그래야 그 분쟁에서 내가 빠져나오는 거예요. И только так я могу выйти из этого. 그런데 저들을 살려야 되고 도와줘야 되겠구나. Что я должен их оживотворить и 그 помочь. 나중에 얘기하잖아요. 하나님이 당신들을 살리라고 나를 먼저 보낸 거라고. И позже Иисус сказал так: Бог меня 그게 раньше вас 분쟁에서 отправил. 빠져나온 비밀이었던 거죠. И это было тайное выйти. из 보디발 этого. 아내는요. А как же жена Потифара? 생각해 보세요. 남편이 맨날 전쟁 때문에 맨날 전 세계를 돌아다니는데 남편 사랑을 받아볼 기회가 있었나 아내가? И попробуйте подумать жену Потифара, когда муж всегда был на войне. 전쟁 영웅을 남편으로 둔 여자가 얼마나 불행하겠어요. Насколько было того, что она не смогла получить любовь мужа. 사람들은 대단하다 하지만 자기는 너무 외로운 거잖아요. И люди говорят, что Потифар такой сильный, но она так 외로운 не 여자의 думала. 마음을 요셉이 알았던 거예요. И Иосиф понял душу. 그러니까 그 여자가 죽일 뭐 나중에 권력 가지고 뭐 죽이니 살이 이러지 않은 거예요. 불쌍히 여긴 거예요. И после того, как Иосиф получил власть, он не хотел убить жену. 현실을 넘어서 사실을 넘어 진실을 넘어 영적 사실을 보는 눈이 있으면 분쟁에서 빠져나오면 Если вы увидите не только правду о реальности, не только реальность, а духовную правду, то вы можете выйти из этого. 여러분 이래야 스트레스를 안 받는 거예요. И только так вы не будете получать стресс. 참아가지고는 안 되는 겁니다. И не нужно терпеть. 참으면 집에 가지고서 혼자 막 이럴 거 아닙니까? Если будете терпеть, а дома, когда одни будете говорить. 삶 치유가 복음 안에서 이루어져야 됩니다. И 3 исцеления нужно, чтобы это все совершилось внутри 로마서 Евангелия. 8장 28절을 여러분 꼭 기억하십시오. И запомните от Римлянам 8:28. 하나님을 사랑하는 자 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 Притом знаем, что любящим Бога 모든 것들이 합력하여 선을 이루느니라. и призванным по Его изволению все содействует ко 그 благу. 모든 것은요 좋은 것이든 나쁜 것이든 억울한 것이든 뭐든 상관없어요. 이게 모든 것이 결국은 하나님이
나에게 선하게 역사하실 것이다. И говорит, что и неважно, плохое дело или хорошее дело, все это в конце содействует ко благу. 이거를 딱 잡아야 마음 치유가 이루어지는 겁니다. И ухватившись за это, 삶 치유가 이루어지고 환경 치유가 이루어지는 거예요. вы можете получить исцеление души и мысли, и три исцеления произойдут. 그리고 나서 그냥 약물을 먹어야 그 약물이 뭐 작은 것이든 뭐든 치유되는 거 아닙니까? И после этого уже можно просто принимать таблетки, которые вам врачи 어떤 дают. 의사는 이렇게 환자가 와 보면요, 아, 이 사람은 이게 정신 문제고 마음의 병이구나. 그러면 이 약은 미국에서 만들어진 약인데 어마어마하게 좋다고 해서 준다는 거예요. 근데 알고 보면 소화제야. И какой-то врач говорит, что зная, что у этого человека психические проблемы, но он обманывает, дает просто лекарства, которые пищеварение. 그래가지고 막 상담해주고 막 격려해주고 막 해주고 약 주면 가서 먹으면 낫는다잖아요. 그러면서 와서 약 너무 좋았다고. 그건요 마음의 병의 문제인 것이지 약의 문제가 아니에요. 약은 그 다음이에요. Это, говорится, это не проблема в лекарстве, а проблема в душе. 그래서 사람들이 이 순서를 다 뒤집어서 해요. И люди это все неправильно думают. 삶 치유는 안 됐지, 마음과 생각은 늘 눌려 있지. 그런데 약을 계속 먹는 거예요. И исцеление еще в душе не произойдет, три исцеления произойдут, но они хотят принимать 약도 한 알 먹다 лекарства. 안 되면 두 알 먹고 두 알 먹다 안 되면 세 알 먹고. 그래서 나중에 한 움큼 먹더라고. И после одних-двух таблеток они потом уже все едят. 약의 도구로 잘못하면 더 문제가 옵니다. И неправильно, если вы будете пренебрегать лекарствами. 그러니까 영적 치유부터 쭉 해야 돼요. 순서가. И нужно начинать с духовного. 그래야 나중에 내 마음 삶이 참 회복되는 거예요. И после этого вам станет спокойнее. 그럼 완전 치유는 뭘까요? А что такое совершенное исцеление? 내가 하나님의 은혜로 이렇게 이 상황에서도 회복되고 이 상황에서도 내가 평안을 누리는 이거를 증거하는 단계가 되어야 치유가 끝난 거예요. И вы должны стать на такой уровень, когда вы будете свидетельствовать о том, что как вы исцелились. 성전 미문의 안전뱅이가 치유되자마자 그가 막 사람들을 외칩니다. 내가 그리스도로 내가 나았다. И после того, как инвалид, который не мог ходить, исцелился, он говорил об Иисусе, что через 그러니까 Иисуса 예루살렘이 он мог 완전 исцелиться. 뒤집어져 버린 거예요. И он повернул дном 베드로 Иерусалим. 요한이 그러잖아요. И Петр сказал, 당신 옆에 서 있는 이 사람을 그리스도가 치유했다 이렇게 나오죠. что человек, который стоит рядом с тобой, Христос тебя исцелил. 그것이 완전 치유가 된 겁니다. И он исцелился. 하나님께서 나를 회복시킨 그것을 증거할 수 있으면 이제 다 치유된 거예요. И вы уже исцелились, если вы можете говорить свидетельство о том, что как вы получили исцеление. 제가 전에 얘기 안 했습니까? 그 말기 암 환자분이 복음 듣고서 이제 치유됐던 이야기요. И я раньше говорила о человеке, который исцелился от рака. 그래서 저도 깜짝 놀랐어요. 야, 이 복음이 이렇게 능력이 있구나. И я тоже удивился, сказал, что у Евангелия сила. 근데 이분이요, 이거를 가지고 다니면 사람들을 증거해야 되는데 증거를 안 하더라고요. Но если человек должен был говорить и свидетельствовать людям, как он 뭐냐면 исцелился. 폐암 걸렸다가 나았기 때문에 막 조심해야 된다고 맨날 집에만 있는 거예요. И после того, как он исцелился от рака печени, он всегда находился дома 사람들도 안 만나고. и не встречался с людьми. 그러니까요, 사실 어떤 면에서는요, 점점점 공포감에 빠진 거예요. И с каких-то пор он уже попал в страх. 내가 신앙생활 하냐 했더니 신앙생활도 안 하더라고. И я спросила, верующий, он сказал, что он перестал ходить в 막 церковь, 재발할까봐. что он может обратно заболеть. 나중에요, 암하고 상관없는 병으로 사람 죽었어요. Но в конце концов он умер болезнью, которая не имеет отношения к раку. 왜 그러죠? Почему же так? 완전 치유가 안 된 거예요. Потому что он не совершенно получил исцеление. 질병이 잠깐 좋아진 것뿐이지 진짜 내 삶이 완벽하게 회복되지 않았던 거예요. Он просто на временно исцелился, но его жизнь не восстановилась. 담대하게 증인의 삶을 살아야 됩니다. И нужно очень уверенно жить жизнью свидетеля. 그러면 두려움이 없어요. И только так вы не будете 우리 бояться. 인생이 뭐 1000년 만년 삽니까? 잠깐 살다 가는 건데요. Разве мы 1000 лет живем, мы просто живем временно? 하나님 앞에서 담대하게 복음 전하다 가는 거 이거 최고의 응답 아니겠어요? И наилучший ответ то, что перед Богом говорить о Его делах. 말씀의 응답 속에 있다 가는 거 최고의 행복 아닙니까? И наилучшее счастье это находиться внутри течения 사실 слова. 하루를 살아도 행복하게 살면 그 사람은 성공한 사람인 거예요. И человек, который добился успеха, человек, который живет один день 뭐 счастливой 100년을 살아도 жизнью. 매일 시달리면서 100년 살아면 무슨 의미가 있겠습니까? А в 인생에. чем же смысл, если живет 100 лет, а только всегда 여러분, в роптаниях? 우리가 치유라고 할 때 장수를 의미하는 게 아닙니다. И когда мы говорим об исцелении, это не просто о другой стороне говорить. 오래 살았지만 행복하지 않은 삶이 장수한다? 그건 축복 아니에요. И если вы давно-давно жили несчастливо, теперь живете счастливо, это не исцеление. 당장 오늘 정말 하나님이 나를 부르셔서 간다 할지라도 오늘까지 내 인생이 행복했다. 그럼 그 사람은 성공한 사람이에요. И человек, который добился успеха, человек, который по сей день жил жизнью счастливого 그래서 человека. 증인의 삶을 살다 가라는 거예요. И поэтому говорится, живите жизнью свидетеля. 행복한 삶을 살다 가라. И живите счастливой жизнью. 최근에 제가 잘 아는 1년 선배된 목사님이
갑자기 암에 걸렸다는 소식을 들었어요. И недавно я услышала, что пастор, которого я хорошо знаю, он заболел раком. 저희 이제 대학교 선배이기도 하고 또 지금 우리 다락방 운동도 같이 하는 이게 또 선배 목사님이세요. И мы в университете вместе были, и также ведет нашу деноминацию второй 건강 관리도 굉장히 잘했는데 최근에 암에 걸렸대요. И даже он за собой хорошо следил, но он заболел 그래가지고 раком. 저도 약간 좀 당황하고 아 이거 좀 안타깝다 그래가지고 좀 문자로 어떻게 해야 되나 지금 사실 고민했거든요. 참 뭐라고 해야 될지를 모르겠더라고요. Я тоже очень растерялся, когда услышал об этом. 답은 나와 있죠. Но ответ ясен. 오늘 이 말씀처럼 답은 나와 있습니다. 증인의 삶을 살다 갑시다. 우리 이렇게 보내려고는 해요 지금. И как сегодня слово я хочу ему отправить, давайте проживем жизнь свидетелей и уйдем. 근데 본인이 먼저 이렇게 목사방에다가 글을 올렸더라고요. Но он сам вначале в наш чат от пасторов сам сказал, 나는 지금까지 복음을 알고 너무 행복한 삶을 살았다. что я по сей день, после того, как я познал Евангелие, жил счастливой жизнью. 그 남은 시간은 하나님의 손에 달렸는데 언제 내가 떠날지 모르지만 나는 지금 너무 감사하고 행복하다. Я не знаю, когда я пойду к Богу, но я сейчас очень благодарен. 의술의 도움을 통해서 치유는 받아보겠지만 그게 안 돼도 상관없다. И я получу помощь через врачей, но если не получится, нету разницы. 나는 오늘 또 복음 안에서 승리하고 있다. Я и на сегодняшний день побеждаю в слове. 그렇게 딱 글을 올렸어요. И он отправил такое 그래서 나를 위해서 сообщение, 다른 기도 해좀 말라. что не нужно за меня молиться другими молитвами. 그냥 전도자의 삶을 잘 살 수 있도록만 하라. 그리고 그냥 그 글을 딱 담담하게 올렸더라고요. И он очень уверенно отправил помолиться за меня так, чтобы я прожил жизнью благовестника. 치유된 거죠. Он уже исцелился. 어차피 먼저 가고 늦게 가고 차이가 있을 뿐이지만 치유된 거 아닙니까? Какая разница, раньше он уйдет или позже, он уже 아니, получил 많은 исцеление. 질병 가지고도 매일 매여 사는 사람이 있는가 하면 암에 걸려도 또 평안하게 주의 나라를 갈 것이다 하고 있는 사람이 저는 누가 치유된 겁니까 진짜는? И есть люди, это которые из-за простой болезни каждый день переживают, а есть люди, которые заболевают неизлечимой болезнью, но благодарят. 완전 치유의 응답을 우리는 누리할 줄로 И 믿습니다. я желаю, чтобы мы будем наслаждаться наилучшим ответом 자, исцеления. 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 결국은 우리의 각인뿌리 체질을 바꾸는 게 다거든요. И в конце концов, все это, чтобы изменить наше, то, что укоренилось, 우리 и 안에 нашу 잘못된 сущность. 각인뿌리 체질이 있습니다. И у нас есть неправильные, укорененные и запечатленные 어떤 и 작은 сущность. 것들이라도 거기에 내가 잡혀버리면 진짜 중요한 걸 놓치는 잘못된 각인이에요. И из-за маленького я ошибусь и захвачусь этим, это неправильно. 우리가 경제가 좀 어려우면 큰일 났다 이러면 이것도 굉장히 문제 아닙니까? Если из-за финансов мы будем колебаться и попадем в это тоже 좀 몸에 проблема. 어떤 질병이 오면 큰일 났구나 이것도 큰 문제 아닙니까? И тоже большая проблема, если из-за маленькой болезни вы будете колебаться 바울이 이런 고백하잖아요. и исповедоваться так, 내 육체에 가시가 있었다. что во мне был такое. 그러나 이것이 나는 하나님께 이 은혜가 내가 이 가시 있는 것이 하나님의 은혜의 족함을 난 알았다 이렇게 나오잖아요. А человек сказал, во мне были шипы, но через Божью благодать я мог получить исцеление. 많은 학자들은 바울은요 그 만성 질환에 시달렸다고 합니다. И многие ученые о Павле говорили и так, 그죠? что 어떤 학자는 이 성경을 쓸 때 마지막에 그러거든요. 내 성경 이 내 글을 대필한 누구에게 이렇게 나오고, 그러니까 글을 직접 눈이 너무 안 좋아가지고 못 썼다 이런 얘기 나와요. И говорится, что из-за того, что у него зрение было плохое, он не смог правильно писать. 때로는 내 마음이 격동하여 이렇게 나와서 바울이 간질병이 있었지 않았나 이렇게 하는 사람도 있어요. И есть люди, которые говорят, что у Павла были такие болезни. 그래서 많은 역사학자는 사도 바울이 그 안질병하고 간질병으로 시달렸을 것이다라고 생각을 합니다. И исторические ученые говорили, что апостол Павел на самом деле сам болел. 근데 바울은요 뭐냐면 내 은혜가 족하다 그랬어요. Но Павел сказал, что благословение. 이게 내게는 감사하다. Я благодарю за это. 그러면서 표현이 있어. 이 연약함이 도리어 나를 강하게 한다 그랬어요. Что это моя слабость меня сделала сильной. 내가 이것 때문에 더 하나님을 사모하게 되고 더 하나님의 은혜를 필요로 하고 내가 교만하지 않게 하니 나는 감사하다 이렇게 얘기했어요. И что из-за этого я всегда нуждаюсь в Божьей благодати и не возгождаюсь. 정말 치유된 사람의 모습 아닙니까? И это человек, который получил исцеление. 조금만 힘들어도 막 거기에 평생 매여가지고 사는 인생이 되면 안 되고요. 이렇게 넘어서야 되는 거죠. И невозможно из-за маленького колебаться и прожить всю жизнь. нужно так же, как 그래서 Павел. 각인뿌리 체질 바꾸는 게 가장 중요합니다. И очень важно поменять свою укорененную сущность и запечатленную. 그래서 말씀 속에 들어가라. И поэтому говорится, войдите в Слово. 정말 예배 성공의 축복을 누리길 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь пожелал, чтобы вы всегда побеждали в этом. 그래서 매일 복음 안에서 성령 충만한 삶을 살길 바랍니다. Я желаю, чтобы каждый день вы жили жизнью при исполнении Святым Духом. 그래서 기도를 통해서 감사를 늘 회복하고 누리길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы через молитву всегда восстанавливали благодарность. 그리고 우리는 하나님께서 주신 그 증인의 삶,
전도자의 삶을 멋지게 사는 여러분이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне кажется, чтобы вы стали теми, которые жили настоящими как благовестники. 자, 오늘 또 이 말씀이 여러분에게 성취돼서 여러분을 만나는 모든 사람들이 회복되고 힘을 얻고 살아나는 역사가 있기를 주님의 이름으로 축원합니다. И мне бы хотелось, чтобы на ваших местобействиях произошло такие исцеления. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통하여 담대하게 세상에서 승리자로 살다가게 하여 주옵소서. И дай нам через сегодняшнее слово перед этим миром очень уверенно 오늘 이 시간 прожить. 말씀을 듣는 우리 성도님들 가운데 모든 질병이 떠나는 응답이 있게 하여 И 주옵소서. дай нам сегодня среди нас, чтобы все болезни, они исцелились. 세계복음화의 증인으로 살다갈 수 있는 행복한 누림이 있게 하옵소서. И дай нам, чтобы наслаждались жизнью благовестника. 예수 그리스도의 이름으로 В 기도하옵나이다. имя Иисуса Христа молюсь. Аминь. 아멘.